أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Ŋa Ala tentu subhana, ate muŋ jarita ka tentu. Daafeŋolu bee Maarii, anduŋ i bee be muru la ate kaŋ, ate baayi la. M be seedeyaa la ko a dammaa le hawulamayaa te ka batu. M be seedeyaa la ko a dammaa lem a la mansayaa to. M be seedeyaa la ko Muhammad Abdullahi dimmaa, Ala la kiilaa lem, Ala la joŋo lem. Alamaa Ala ye a la kiisoo niŋ a la neemoo jiidi a kaŋ, a niŋ a la dimbaayaalu, a niŋ a la taaɲoolu, aniŋ moo wo moo bulata a sinfaanoo ma fo janniŋ alkiyaama looluŋo. Alitolu muslimoolu, Ala ko subhana: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. A ko alitolu moolu munnu liimaaniyaata, alitolu moolu munnu toŋondita, alitolu moolu munnu dankeneyaata, ali si sila Ala la, silaŋo le muŋ ye a loŋ ko a danna siita. Ali kana soŋ ali ye faa diina doo kaŋ muŋ maŋ ke misilimiyaa ti. Ala ko liimaaniyaa moolu ye ko ali ali la liimaaniyaa tanka, ali ali la dankeneyaa tanka. Ali kana soŋ saayaa ye futa ali ma, ali maŋ ke muslimoolu ti. M be ɲiŋ fahamu la ɲiŋ aayoo to ko, ntolu bee ɲaŋ na kata la ŋa n na diinoo tanka. Niŋ i la diinoo tiɲaata, a fele i tiɲaata. Niŋ i la diinoo tiɲaata, a fele i perdata, i kasaarata, i bonota. Alamaa Ala ye n tanka a la. Moo kiliŋ ne kiisata ntolu kono, wo le moo ti muŋ ye a loŋ ko a futata Ala la, a la diinoo be timmariŋ. Ala ko: إلا من أتى الله بقلب سليم. Fo miŋ futata Ala ma, a ye a tara a sondomoo be kiisariŋ. Alamaa Ala ye n ke wo moolu kono. Wo kamma la ali a loŋ ko Ala neemata ntolu ma neemoolu la muŋ ye a loŋ ko niŋ n ko ŋa a konte, n te a yaatee noo la. Bari ali a loŋ ko neemoolu be siyaariŋ ɲaa wo ɲaa, a be kummaayaariŋ ɲaa wo ɲaa, neema ti jee muŋ warata misilimiyaa diinoo la neemoo ti. I ye feŋ wo feŋ soto, a loŋ ko i la diinoo muŋ keta misilimiyaa diinoo ti, wo neemoo le warata neemoolu bee ti. Wo kamma la ali ŋa a tanka, wo kamma la ali ŋa a topotoo, wo kamma la ali ŋa Ala daani subhanahu wa ta'ala a ye n sabatindi a kaŋ. Alamaa Ala ye wo ke n bee ye. Kiilaa ye ɲiŋ fo alayhi salatu wassalam, puru ka moolu la diinoo tanka. A ko: افترقت اليهود على 71 فرقة، كلها في النار إلا واحدة. A ko Yahudoolu de, i talaata le de, i janjanta le de, i keta kafuŋ kafuŋolu ti, i keta gurupu gurupoolu ti. A ko i bee be dimbaa kono fo kafu kiliŋ. Ali ɲiŋ hadiisoo lamoyi baake, puru i si i la diinoo tanka, m baadiŋ. I la diinoo niŋ a tiɲaata i bulu, wallahi, ko ŋa a fo ɲaamiŋ, a fele i perdata. A fele a maarii bonota, a fele a maarii kasaarata. Bari niŋ i la diinoo tankata, a bambanta, i foota feŋ wo feŋ na, a loŋ ko wo mu fendiŋ ne ti. I si a joosee noo fo diinoo. Kiilaa ko alayhi salatu wassalam, Yahudoolu, i talantalanta ka taa fo 71. Kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, wo 60 bee, wo 70 bee, i bee be dimbaa to, fo niŋ a maŋ ke kiliŋ doroŋ ti. A ko Nasaara, وافترقت النصارى على 72 فرقة. A ko nasaaraalu, wolu fanaŋ naata i talantalanta. I keta jamaŋ jamaŋ ti, i keta diina jamaa ti. I bee be sisoo konkoŋ kaŋ ko ntolu le be tooɲaa kaŋ. Kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, wo 17 bee aniŋ kiliŋo, i bee be dimbaa kono fo kiliŋ. Kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, walladhi nafsi biyadihi, m be n kali la mansa la n na niyo be miŋ bulu, wo le mu Ala ti subhanahu wa ta'ala. Sataftariqu hadhihi al-umma, ɲiŋ mantoo be talaŋ-talaŋ na, wo le mu ntolu ti. Ko ali ka a moyi ɲaamiŋ bii, musilimoolu siyaata, kafoolu siyaata. Kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, sataftariqu hadhihi al-umma. Ali je a moyi de, a te baayi la. Fo a si ke ko Kiilaa alayhi salatu wassalam, a ye n kibaari a la ɲaamiŋ. Ali ye a loŋ muŋ ne ye a tinna, baawo ate buka diyaamu niidiyaa la. Wa ma yantiqu anil hawa, a buka kenseŋ fo. Niŋ a ye muŋ fo diinoo to, a loŋ ko Ala subhanahu wa ta'ala wo le ye a diyaamu. A ko, walladhi nafsi biyadihi, m be n kali la, n na niyo be miŋ bulu, wo le mu Ala ti subhanahu wa ta'ala. Sataftariqu hadhihi al-umma, ɲiŋ mantoo, n na ɲiŋ mantoo, i be talaŋ-talaŋ na le. Naam, wallah. Anduŋ a keta le ko Kiilaa alayhi salatu wassalam a ye a fo ɲaamiŋ. Ala 73 firqa. I be talaŋ-talaŋ na ka taa fo 73 parts. I be talaŋ-talaŋ na ka taa fo 73. I ye a loŋ Yahuudoolu 71. Nasaaraalu 72. Ntolu, m be talaa la ka siiyaa wolu ti. Kiilaa le ye a fo alayhi salatu wassalam, ali loŋ naa ɲininkaa fo ɲiŋ maŋ ke hadiisoo ti miŋ ye a loŋ ko a sabata Kiilaa ma alayhi salatu wassalam. N na ɲiŋ mantoo be talaa la ka taa fo 73. I la moyi Kiilaa la alayhi salatu wassalam, a ko kulluha fi nnar, i bee bi taa dimbaa to, illa wahida, niŋ a maŋ ke kiliŋ ti. Niŋ ɲiŋ fota, muŋ ne ɲaŋ na ke la nte la ɲininkaaroo ti? Niŋ ɲiŋ fota, muŋ ne ɲaŋ na ke la nte la miiroo ti? N te sooloo soto la wo 72 bee la hani. N na haajoo ɲaŋ na tara la daamiŋ, wo le mu jumaa ne mu ɲiŋ kiliŋo ti miŋ ye a loŋ ko a kanata dimbaa duŋo ma. Wo le ye a tinna sahaaboolu i maŋ a ɲininkaa wo 72 bee la hani, i ko a ye ko, ma hiya ya Rasulallah? Muŋ ne mu ɲiŋ kafoo ti? Muŋ ne mu ɲiŋ wahida ti, ɲiŋ kiliŋo, miŋ ye a loŋ ko a kanata dimbaa duŋo ma? I la moyi Kiilaa alayhi salatu wassalam a ye jaabiroo ke. A ko, ma ana alayhi al-yawm wa ashabi. Nte be miŋ kaŋ bii, i la moyi de, nte be miŋ kaŋ bii, bii, a maŋ ke bii ti de, luŋo miŋ na Kiilaa alayhi salatu wassalam be diyaamu la. Nte be miŋ kaŋ bii, Kiilaa alayhi salatu wassalam na jamaanoo, aniŋ n na taaɲoolu, wo le mu a la taaɲoolu ti, a la sahaaboolu ti. Moo wo moo tarta wo kaŋ, ite le mu wo kiliŋo ti miŋ ye a loŋ ko i kiisata dimbaa duŋo ma, Alamaa Ala ye n tanka dimbaa duŋo ma. Woto Kiilaa alayhi salatu wassalam a ye n konotodiyaa. Wo le ye a tinna fo ntolu fanaŋ si ɲoo konotodiyaa. Diinoo siyaata ɲaa wo ɲaa, i ɲaa kaasi. Toolu siyaata ɲaa wo ɲaa, i ɲaa kaasi. I ye a loŋ muŋ ne kummaata? Kiilaa alayhi salatu wassalam a tarta nuŋ miŋ kaŋ. Kiilaa alayhi salatu wassalam a ye a Maarii batu ɲaadii le aniŋ a la taaɲoolu, muŋ keta a la sahaaboolu ti. Kana soŋ moo ye dundi kuu to diinoo la karoo la, a ye a tara Kiilaa alayhi salatu wassalam a maŋ a loŋ, a la sahaaboolu fanaŋ a maŋ a loŋ. Ɲiŋ ne mu ntolu la kiliroo ti. Diina wo diina naata, niŋ ite lafita a loŋ na fo kesoo lem, fo kesoo nteŋ. Kafoo wo kafoo naata, niŋ i lafita a loŋ na kesoo lem, fo kesoo nteŋ, kana too juubee, too maŋ kummaayaa. Bari muŋ kummaayaata, a la baaroo juubee. Niŋ i ye a la baaroo je, i ye muru kooma, Kiilaa alayhi salatu wassalam, aniŋ a la sahaaboolu, i tarta nuŋ ka a baara teŋ ne baŋ? Niŋ wo keta, a loŋ ko ɲiŋ ne be kesoo kaŋ. Niŋ wo maŋ ke, jenka a la, i ye a loŋ ko ɲiŋ maŋ ke kafoo ti muŋ be n samba la alijana. I la moyi Ala la subhanahu wa ta'ala a ka ɲiŋ kumakaŋo bambandi Alqur'aanoo to. Bari n si a fo ko Kiilaa alayhi salatu wassalam, a la ɲiŋ kumakaŋo lem, a ka aayoo le tafsir, muŋ be Suratul Baqara. Ala ko ɲaadi, fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Wo koto mu ne ti, فإن آمنوا, niŋ ɲinnu dankeneyaata, niŋ wo moolu dankeneyaata, بمثل, a ɲoŋo la, ما آمنتم به, ali dankeneyaata miŋ na. A ka diyaamu sahaaboolu ye. A ka diyaamu kiilaa ye عليه الصلاة والسلام, aniŋ a la tiimoo, muŋ keta a la sahaaboolu ti, a la taaɲoolu ti. A ka a fo i ko niŋ ɲinnu dankeneyaata, ali dankeneyaata ɲoŋo miŋ na, فقد اهتدوا, a ko i te feri ko i kandata. Woto janniŋ i be kanda la, fo kiilaa عليه الصلاة والسلام a dankeneyaata miŋ na, kiilaa عليه الصلاة والسلام na taaɲoolu i dankeneyaata miŋ na, ite fanaŋ ye dankeneyaa wo ɲoŋo la. Bari niŋ wolu dankeneyaata teŋ, ite dankeneyaata teŋ na, a maŋ kiliŋ, a loŋ ko i maŋ tara kandoo kaŋ hani saayiŋ. N kana ɲoo nene de, wallahi, billahi, ɲiŋ ne mu diinoo ti. Fo i si dankeneyaa, kiilaa عليه الصلاة والسلام, a sonta nuŋ miŋ na, a tarta nuŋ miŋ kaŋ, i si a je i la diinoo, a si ke original diinoo ti. Niŋ wo nte, ite la diinoo a be ke la photocopy diinoo ti. Anduŋ Ala subhana, a buka photocopy taa, a ka originaloo le taa. Alamaa Ala ye n faa diina kendoo kaŋ. Wo le ye a tinna Ala ko, ولا تموتن, ali kana soŋ ali ye faa de, إلا, fo de, وأنتم مسلمون, ali ye ke musilimoolu ti. Musilimi jumaa? Musilimi muŋ be keriŋ nuŋ kiilaa عليه الصلاة والسلام na jamaanoo. Wo le ye a tinna Imam Malik رحمه الله, a ko, ɲiŋ mantoo la labaŋo, i te beteyaa la muk. Ɲiŋ mantoo la labaŋo, feŋ te kendeyandi la muk, feŋ te beteyandi la muk, fo muŋ ye feŋ foloolu beteyandi. Fo muŋ ye moo foloolu beteyandi. Muŋ ne ye moo foloolu beteyandi? Wo le mu itolu la haajoo diinoo, m maŋ a fo aadoo de. Niŋ i naata diinoo la karoo la, itolu buka moo juubee kotenke niŋ a maŋ ke kiilaa ti صلى الله عليه وسلم. Bari bii ntolu la moolu ka muŋ ne fo? Nte la seriɲo ko teŋ. Nte la mooroo ko teŋ. Ŋa ali ɲininkaa ali niŋ Ala teema. Niŋ nte ko n na mooroo ko teŋ, n be wo le muta la. Ite fanaŋ na mooroo ko teŋ, i be wo le muta la. Kaari fanaŋ wo ɲaama, n be beŋ na le baŋ? N ka alitolu le ɲininkaa, ali ɲiŋ moyi baake. Hani niŋ i maŋ n jaabi, i ye n jaabi i sondomoo to, i sisoo to. N be beŋ na le baŋ? Wo le ye a tinna diinoo waaliyo siyaata. Because moo wo moo i la karamoo, moo wo moo i la afaa, moo wo moo i la afaŋ, i ye kiilaa صلى الله عليه وسلم taa tu jee. Anduŋ ali ye a loŋ, niŋ i ye ɲiŋ coodi ko alifaa lem, ali ye a loŋ muŋ ne ye a tinna alifaayaata, a bulata misilimiyaa nooma. Kiilaa عليه الصلاة والسلام, a bambuta wo le kooma, wo le ye a tinna i ka a fo a ye alifaa. Niŋ wo maŋ ke, alifaayaa te timma la, a te timma la. Sahaaboolu ye n daŋ miŋ na, wo le mu ko niŋ kiilaa عليه الصلاة والسلام na kumakaŋo naata, i buka kumakaŋo laa jee. Diinoo la karoo la. Diinoo la karoo, mbe ali la duniyaa problème ti jee. I si a juubee kaari ye a ke teŋ ne, a beteyaata, a ke wo ɲaama. Bari niŋ n naata diinoo la karoo, feŋ felendaŋ baa ɲaŋ na muŋ juubee la, ntolu bee ɲaŋ na miŋ juubee la, wo le mu Muhammad ti صلى الله عليه وسلم. Wo le ye a tinna Imam Malik, i la moo, a ye muŋ fo, Malik ibn Anas, a ko, كل يؤخذ من قوله ويرد إلا صاحب هذا القبر. الله أكبر. A ko moo wo moo kumata ɲiŋ diinoo to, a la kuma doolu ka taa le, doolu ka murundi. A alifaayaata ɲaa wo ɲaa. A alifaayaata ɲaa wo ɲaa. Niŋ moo kumata doroŋ, doolu bi jee, i si soŋ a la, doolu bi jee, i te soŋ na a la. Niŋ a maŋ ke ɲiŋ kaburu tiyo ti. A naata kiilaa عليه الصلاة والسلام na kaburoo coodi. Anduŋ ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Moo alifaayaata ɲaa wo ɲaa, a la kumoo bee buka taa de. Because hadamadiŋo lem, a si mistake noo le. Bari doolu ye a miira ko afaŋ wo timmata le. Doolu ye a miira ko seriɲo kay wo timmata le. A ye feŋ wo feŋ fo rek, wo lem. I ka a nooma ko finkintewo ka a la dokotiyoo nooma ɲaameŋ. Wo maŋ ɲaŋ. Wo maŋ ɲaŋ. Doolu ka ɲiŋ ne fasari ko ɲinnu ka tu keebaalu le neŋ na, ɲiŋ te keebaa neŋo ti de. Moolu maŋ kumoo ɲiŋ, i maŋ a faham. Lafita muŋ fo la wo le mu ɲiŋ ti ko kiilaa عليه الصلاة والسلام, ate le mu feŋ felendaŋ baa ti. Ɲaŋ na ka yaaka ate la, عليه الصلاة والسلام. Sahaaboolu ye ɲiŋ ne ke, wo le ye a tinna i ye n daŋ, wo le ye a tinna i bee be alijana. I bee. Ala سبحانه وتعالى a ye i laahidi alijana la. I ye muŋ ne ke fo Ala ye i laahidi alijana la? Wo le ye a tinna ŋa kiliiroo ke n ko, ali ŋa n na sinfaalu loo, ko itolu ye a loo nuŋ daamiŋ, i si a je i dunta alijana, ntolu fanaŋ si bula i nooma ŋa duŋ alijana. Bari niŋ ŋa n na sinfaa bondi, itolu ye i la sinfaa loo nuŋ daamiŋ, m be m faŋ je la daamiŋ, wo le mu jahannama ti. Alamaa Ala ye n tanka a la. Sahaaboolu nene be saloo la. I be saloo kono. I siita doroŋ, i ye a je Kiilaa alayhi salaatu wassalaam, a ye a la samatoo koloŋ, a ye a landi kara la. Moo niŋ samatoo ka sali le. Wo le be keeriŋ nuŋ. Niŋ a diyaata i ye a wuraŋ tana te jee. Sakantuma bii, ntolu la ɲiŋ jaamaŋo, i niŋ samatoo te duŋ noo la. Ŋa a ke kapetoo le ti. Bari niŋ i ye moo fanaŋ je a niŋ samatoo be sali la, kana jomoli. Samatoo ka sii ka sali a fee niŋ kosoo te jee. Kiilaa alayhi salaatu wassalaam niŋ a la sahaaboolu be saloo la, i bee la samatoo be dundiŋ i siŋolu to. I siita doroŋ saloo kono de, i ye a je Kiilaa alayhi salaatu wassalaam, a ye a la samatoo koloŋ, a ye a landi kara la. Ali jaŋ jiibee, ali si a loŋ ko Kiilaa alayhi salaatu wassalaam diinoo, niŋ i lafita ka yaaka moo la, wo le mu Kiilaa ti sallallahu alayhi wasallam. Niŋ i ko i be yaaka la nte la, a be a tara la nte fanaŋ yaakata Kiilaa ma, m be sunnoo kaŋ, m be diinoo kaŋ, Kiilaa alayhi salaatu wassalaam tarta nuŋ miŋ kaŋ, i si yaaka wo maarii la. Bari niŋ a maarii jenketa a la doroŋ, ite fanaŋ ye jenke a la, ye taa Kiilaa alayhi salaatu wassalaam, a be miŋ kaŋ nuŋ. Niŋ i faata wo kaŋ, i kiisata. Bari niŋ i maŋ faa wo kaŋ, wallahi, billahi, i maŋ kiisa. Because Ala ye ntolu bee je le, a ye m bee je le. Munnu tambita, a ye i bee je le. A ye jumaa le kii? Muhammad sallallahu alayhi wasallam. I ye a loŋ a laata ate la. A laata ate la. Sahaaboolu ye i la samatoo koloŋ. Kiilaa alayhi salaatu wassalaam ye a la saloo tenteŋ. A ye i bandi, "Assalamu alaykum wa rahmatullah. Assalamu alaykum wa rahmatullah." A tarta nuŋ niŋ a ye ɲiŋ ke ka a fo, "Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Allahumma anta salam wa minka salam. Tabarakta ya dhal jalali wal ikram." Wo koolaa a ye naa yelema, a ye a ɲaa tiliŋ moolu la. Kabiriŋ a ye a ɲaa tiliŋ moolu la, a ye a je ko i bee la samatoo koloŋ. A ko i ko, "Ma balukum alqaytum ni'alakum?" Muŋ ne ye ɲiŋ noo ali ye ali la samatoolu koloŋ? I la jaabiroo moyi. Wo le ɲaŋ na ke la m bee la jaabiroo ti diinoo la karoo la. Niŋ i ye kuu ke, niŋ i ye i ɲininkaa, i ɲaŋ na muŋ fo la, kana a fo n ye n faa. Kana a fo n ye ko ŋa ɲiŋ tara le. Hani, aadoo ŋa ɲiŋ tara a beteyaata. Bari diinoo, hani, daliiloo. I la moo ye muŋ ne fo? I ko Kiilaa ye ko, "Ra'aynaka alqayta na'layka fa alqayna ni'alana." Ŋa ite le je, i ye i la samatoo koloŋ, ntolu fanaŋ ŋa n na samatoo koloŋ. A banta. Niŋ i futata Ala yaa, i ye daliiloo soto, fo i maŋ daliiloo soto? Ŋa Kiilaa le je a ye ɲiŋ ke. Bari niŋ ite ye feŋ ke diinoo kono, ŋa i ɲininkaa, i ko haa, n faa. I ye i faa le kii. Ŋa tooɲaa fo ɲoo ye, nte ka lafi ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. N kana ɲoo neenee. N na karamoo ko, i ye karamoo le kii. I ye miŋ kii, i lamoyi Ala la. Muhammadun Rasulullah. Acca, i faa too fo i ye a naati, fo i be a je la ko Rasulullah. I te a soto la. Muhammadun Rasulullah. Ala ye wo le fo. Wa ma Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Walakin Rasulallah. Niŋ i ye Muhammad fo, Rasulullah. Bari i te i faa naati noo la i ye a fo Rasulullah. I te i karamoo naati la i ye a fo Rasulullah. Hani? A maŋ wo tayituloo soto. Wo le ye a tinna niŋ i ye kuu ke, muŋ ne ye a tinna i ye ɲiŋ ke? A fo ko ŋa hadiisoo le soto. Kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam teŋ aniŋ teŋ aniŋ teŋ. Niŋ i ye wo ke, alhamdulillah, niŋ hadiisoo sahayaata. Bari niŋ ite ko, i muŋ ne ye a tinna i ye ɲiŋ ke? Haa, n faaɲolu, ŋa i tara ɲiŋ na le. Laakira luŋo, niŋ i ye moo wo moo baadee, i te i ɲininkaa i la faa la, i te i ɲininkaa i mama la, i te i ɲininkaa i la karamoo la, i be i ɲininkaa la miŋ na, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. So wo le ye a tinna m be lafiriŋ Gambiyankoolu ye ɲiŋ kumoo moyi, nendiroo nteŋ, xaste nteŋ, so a ka miŋ xaste, du xaste. Wallahi, m be lafiriŋ miŋ na doroŋ ŋa baluu, ŋa diinoo balundi, diinoo miŋ ye a loŋ ko Kiilaa alayhi salatu wassalam ne a naati. I lamoyi Umaru ibn al-Khattab la, wo alifaa, moo la alifaayaa maŋ tambi wo la. Umar ibn al-Khattab a naata. Hajarul Aswad, wo le mu wo bere fiŋo muŋ be Kaaba la tonkoŋo to, ali ka a je le. Moolu ka i kuŋo duŋ jee, i ka a sumbu. I ka a fo Hajarul Aswad. A naata hadiisoo to ko wo beroo, a bota naŋ alijana, a naata, a be koyiriŋ ko keekee be ɲaamiŋ. Ate le koyita keekee ti. Ntolu la junuboo, hadamadiŋolu la junuboo, wolu le ye a findi wo ɲaama. Wo beroo, Umar ibn al-Khattab, a naata puru ka wo beroo sumbu. Ka a sumbu, wo mu sunnoo le ti, diinoo le ti. I lamoyi ɲiŋ kumakaŋo la. Umar naata puru ka beroo sumbu, a loota a ko a ye ko, beroo, nte wo ŋa a loŋ ko ite mu bere kenseŋ ne ti de. Nafaa te i buloo kono, mantooroo te i buloo kono. Wo le mu ite nte nafaa noo la, ite nte toora noo la. Allahu akbar. Allahu akbar. I lamoyi a ye muŋ fo? A ko niŋ n maŋ kiilaa je nuŋ a ka i sumbu, de nuŋ n te i sumbu la. Sallallahu alaihi wasallam. Hey, ɲiŋ ne mu diinoo ti, moo kana i nene de. Alifaa kaari ye ɲiŋ ke jaŋ, i maŋ ate kii de, a te mistake noo le, a si sawaaboo soto noo le. Fo a tambita mistake o la? Jumaa le tambita mistake o la? A ye a buloo wulindi. A te keriŋ. Kiilaa ye wo fo le, alayhi salatu, kullu bani Adam khata. A ko hadamadiŋolu bee ka boyi le. I la afaŋ ka boyi le, seriɲoo ka boyi le, mooroo ka boyi le. Niŋ a boyita, jenke a la boyoo la, i ye duwaa a ye. Fo Ala subhanahu wa taala si a la junuboo konkoŋ. Ite ye sawaaboo taa. Fo ɲiŋ ne maŋ ke hakkilimaayaa ti baŋ? Alamaa Ala ye n niŋ ali deemaa. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Ŋa Ala tentu kotenke subhana. N be salli la a la kiilaa ma, kiisoo niŋ neemoo be miŋ ye, aniŋ a la dimbaayaalu, aniŋ a la taaɲoolu, aniŋ moo wo moo bulata a sinfaanoo ma fo janniŋ alkiyaama looluŋ. N se domondiŋ fo, kiilaa alayhi salatu wassalam, a la palaasoo Ala yaa. I ko doolu, i ka a miira ko ŋa moo doolu soto, moo finduu, wolu niŋ kiilaa faŋo kaaɲanta, sallallahu alayhi wa sallam. Doolu, ɲiŋ ne be i bulu ko, ntolu la moolu munnu be jaŋ, ŋa moolu soto, ŋa waliyoolu soto, miŋ ye a loŋ ko wolu niŋ Abubakar faŋo nte, niŋ Abubakar faŋo maŋ, non, non, non. Kiilaa. Niŋ i ye a fo, i ka a fo ɲinnu ka bula Araaboolu le nooma. Itolu bula, i ye bula moo koyoolu la seriɲoo nooma, ntolu ŋa bula moo fiŋolu la seriɲoolu nooma. Koolaa kana i taa. Isilaamoo maŋ koolaa loŋ. Isilaamoo maŋ koolaa loŋ. Isilaamoo lafita miŋ na, tooɲaa. Tooɲaa. Moo kana i nene ka a fo ko ɲinnu bulata Araaboolu le nooma. I faata moo fiŋolu la hani. Billahi wallahi wo nte. Ali ye Bilal moyi le, moo fiŋo lem, ko ntolu be ɲaamiŋ. Moo fiŋo. Ate le mu kiilaa alayhi salatu wassalam na wadannaa ti. No diinoo, moo fiŋyaa te duŋ na jee. Tribalism te duŋ na jee. Diinoo maŋ tribalism loŋ. I ye a je moo wo moo la, a ye a loŋ ko a ye a fansuŋ kuwo le ke, bari tribalism hani. Alitolu ka mooroo munnu bee moyi, kiliŋ ti jee muŋ niŋ kiilaa alayhi salatu wassalam na sahaaboo se kaaɲaŋ Ala yaa. Hani sahaaboo muŋ dooyaata i bee ti, Bilal. I ye a loŋ Bilal mu joŋo le ti. I be a konta le ko sahaaboolu, a be wolu le kono munnu mu dindiŋolu ti. Wallahi, Bilal aniŋ moolu, ali ka minnu bee moyi, i te kaaɲaŋ na Ala yaa. Because Ala le ye ɲinnu soo. Ala le ye a loŋ muŋ ne ye a tinna a ye ɲinnu tomboŋ, a ye i nakindi kiilaa la alayhi salatu wassalam. Ala le ye a tinna muŋ ne ye a tinna a ye ntolu dukundi, n jamfata itolu la jamaanoo la. A si ke noo niŋ itolu niŋ ntolu be wo jamaanoo kono, jihaadoo nte a ke noo la. N be bori la le ka duŋ laarandaalu koto. Bari wolu duŋ, niŋ a tara misilimiyaa mu kunkoo le ti walla yiroo lem, itolu la yeloo, wo le ye a jii boŋ. Saayiŋ muŋ ye kiilaa jaa, sallallahu alayhi wa sallam, a niŋ a siita, a dankeneyaata a la, a niŋ a ye jihaadoo ke, wo niŋ ntolu si kaaɲaŋ baŋ? Wallahi, a te ke la. Wo le ye a tinna ka domandiŋ fo i ye, jumaa le mu kiilaa ti, sallallahu alayhi wa sallam. Ka domandiŋ fo i ye a la sahaaboolu meŋ ti, i si a je kana moo tembendi wolu la. Yoo, niŋ i ye a je n ka ɲiŋ fo, niŋ n ko i ye ko ɲiŋ ne mu sunnoo ti, ɲiŋ ne mu diinoo ti, i ka muŋ ne fo? I ka a fo a faŋ kaari meeta jaŋ a maŋ ɲiŋ ke. Anduŋ moo te wo sii la wo. Moo te wo sii la. Hani? Wallahi, a maŋ sahaaboolu sii. Ali lamoyi kiilaa la alayhi salatu wassalam, a ye muŋ fo a la sahaaboolu ti? A ko niŋ a tara alitolu doo doo a ye sadaa soto puru ka a bondi. Ali lamoyi ɲiŋ hadiisoo la. A ko sadaa ɲiŋ a bee mu sanoo le ti, sanoo. A be warariŋ ko Jabalu Uhud, Uhud beri konkoo be ɲaamiŋ. Ali moolu ɲininkaa, hijilaalu te fo la jaŋ munnu taata ye Makka je, ye Jabalu Uhud je. Niŋ i be Madina kono, afwan, Madina. Niŋ i be Madina kono, i be daa wo daa, i kuŋo niŋ i ye a wulindi i ka Jabal Uhud hayinaŋ, a la waroo kamma. A ka a fo moolu ye ko, niŋ sadaa be i bulu, a bee mu sanoo le ti, a be warariŋ ko Jabalu Uhud be ɲaamiŋ, a ko i ye a bondi sadaa la, i ye a dii fi sabilillah, a ko n na sahaaboolu la baraajoo la bulufaa, i maŋ a sii. A be jumaa la, moo wo moo naata sahaaboolu koolaa fo janniŋ alkiyaama looluŋ. Wo le ye a tinna a maŋ ke ko n ka moolu le dooyaa, bari ali a loŋ ko ali ka minnu bee moyi, wo moolu baa, ntolu la ɲiŋ jaŋ neŋ baŋ, fo dulaa koteŋ neŋ baŋ, ali a loŋ ko i maŋ sahaaboolu la baraajoo la bulufaa sii. Bari kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, hani buloo la talantewo, half, ali maŋ a sii. Ali maŋ a sii. Janniŋ n be futa la kiilaa ma alayhi salatu, Abubakar juubee a ye miŋ soto. Hadiisoo ye a naati Abubakar aniŋ Umar i joteeta le, feŋ ne dunta i teema. Abubakar le boyita, ate le mistake ta. Hadamadiŋolu le mu, i ka mistake. A naata yanfoo daani Umar bulu puru a si yanfa a ye Ala kamma. Umar kamfaata, a jusoo bota, a maŋ a danku, a la bundaa soroŋ a fee, a taata. Abubakar ye koolaa dii nimisoo, aniŋ ka sunoo, baawo a ye a baadiŋo tooɲee. A ye a ɲaa tiliŋ kiilaa alayhi salatu wassalam na siidulaa to. Kiilaa ye a hayinaŋ, a ka naa ko, hee, ali la taaɲoo ka naa le de, a niŋ moo le joteeta, m maŋ a loŋ a niŋ jumaa le joteeta, bari a niŋ moo le joteeta. A futata ko kiilaa ko alayhi salatu wassalam, feŋ ne dunta n niŋ Umar ibn al-Khattab teema, nte le boyita, naata yanfoo daani puru a si yanfa n ye, a maŋ soŋ ka yanfa. Oo, kiilaa kamfaata. A ɲaadaa yelemata wo loo dulaa to. A ko Abubakar ye ko, ijlis, yaghfirullahu lak. A ko a ye sii, Ala si yanfa. Ali jaŋ juubee de. Niŋ ite tooɲee, Ala buka wo yanfa. Fo ite faŋo si yanfa. Ite. Bari Abubakar juubee a ye Umar tooɲee. Umar ko a te yanfa la. Ala la kiilaa ko a ye sii, niŋ a maŋ yanfa, Ala si yanfa. Muŋ ne wo noo? Wo maŋ ke mondiŋ ti de. Niŋ ali ka waliyoolu konte, ali buka wolu konte. Niŋ ali ka moo baalu konte, ali buka wo konte. Muŋ ne? A juubee, a ye Umar tooɲee ɲaa wo ɲaa, Ala la kiilaa ko a ye sii, niŋ a maŋ yanfa, Ala si yanfa. Kiilaa ka kamfaa, sallallahu alayhi wa sallam. Umar siita a nimisata, muŋ ne ye a tinna a maŋ yanfa a baadiŋo ye. A taata a la suwo kono puru ka a kibaari ko yanfata i ma, a maŋ a tara jee. A ye a loŋ ko a be kiilaa alayhi salatu wassalam na siidulaa to. A taata a ye siidulaa waliŋ. Kabiriŋ kiilaa ye a hayinaŋ alayhi salatu wassalam, a la kamfaa ka wara. Fo Abubakar silata, a ɲoyita duuma. A ko kiilaa ko a si ke noo i maŋ n moyi de, n ko nte le boyita. Kiilaa ko hey, sii, niŋ a maŋ yanfa, Ala si yanfa. Abubakar la palaasoo Ala yaa. Kabiriŋ Umar funtita, a futata keno to, a futata dinkiraa to, janniŋ a be kuma la, i lamoyi kiilaa alayhi salatu wassalam. A maŋ feŋ dante fo foloo. Kiilaa ko, inna Allaha ba'athani bil haqq. Ala ye n kii tooɲaa kaŋ. Tooɲaa. Ali bee wulita, ali ye n wuliyandi, ali ye n faniyandi. Abubakar le loota, a ye n tooɲaandi, a ye n faasaa a semboo to, aniŋ a la naafuloo to, aniŋ a la dimbaalu to. Fo ali be n na taaɲoo tu la jee baŋ? Ali be n na kafuɲoomaa tu la jee baŋ? Muŋ ye hadiisoo fiila, a ko kabiriŋ a bota wo luŋo la, moo nene maŋ Abubakar toora kotenke a la baluwo kono. Saayiŋ, ali ka siriɲolu munnu moyi, ali ka a faŋo moyi, wolu niŋ Abubakar si kaaɲaŋ baŋ? Hey, imma ŋa n na Alqur'aanoo muta muŋ be m bulu, aniŋ Kiilaa alayhi salatu wasalam na sunnoo muŋ be m bulu, walla ŋa misilimiyaa diinoo tu jee. Ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Ali ye a loŋ muŋ jarita nooma la, wo le muŋ ye Ala nooma aniŋ a la Kiilaa, sallallahu alayhi wa sallam. Ali ye a loŋ jumaa le mu i la seriɲo ti? Muŋ ka i karandi i la diinoo la. Wo le mu i la alifaa ti, wo le mu i la afaŋ ti, wo le mu i la carino ti, wo le mu i la mooroo ti. Bari niŋ moo buka i karandi i la diinoo la, a ka i filindi, a ka i duŋ kuu to muŋ ye a loŋ ko siniŋ saama i te joo soto la Ala yaa, a maŋ jari ka a nooma. Alamaa Ala ye n niŋ ali tanka wo la. N maŋ lafi hutuboo ye jamfa, baawo imaamoo ye a tandi ko dookuulaalu le bi jaŋ. Yoo, janniŋ n be ali la waatoo siisi la, n si a daŋ jaŋ. Bari n si ali karafa feŋ na, wo le mu Ala la kitaaboo aniŋ Kiilaa alayhi salatu wasalam na bankelu. Moo wo moo ye wo muta, i nene te nimisa la. Alamaa Ala ye mantaa beŋ ka a nooma. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Kayiroo muŋ bi jaŋ, Alamaa Ala ye a lafaa. Kayiroo muŋ bi jaŋ, Alamaa Ala ye a sabatindi. Ɲaatonkoolu munnu be mararoo la, Alamaa Ala ye i faasaa. Janniŋ n be jii la, n si ali karafa wo la. Niŋ Ala ye moo tambindi, i ka duwaa a ye. I buka a danka. Niŋ ɲaatonkoo feelita, ite ka feeli le. Misaaloo, koridaa tiyoo, niŋ a feelita, dimbaalu te feeli la baŋ? Ali ka ndoŋolu moyi, dindiŋo ka a fo boy, paa bi dafa feeli boy. Kersa mënuñ koo am, te yàgg na fii. Because paa bi la feeloo, a keta sababoo ti dindiŋolu fanaŋ bi naa feeli. Wo le ye a tinna niŋ moo la ɲaatonkoo feelita, ite ka feeli le. Wo le ye a tinna ntolu misilimiyaa, ntolu maŋ opposition loŋ de. Ntolu miŋ siita n ka duwaa wolu ye. Ŋa a miira ali dalita ka wo moyi silaŋ. Wo le ye a tinna n be ali kili la, muŋ be ɲaatonkayaa la, ali a so duwaa la. A la kayiroo mu ali la kayiroo le ti, a la maasiboo mu ali la maasiboo le ti. Ntolu ŋa ɲiŋ ne loŋ, n na diinoo ye n karandi wo la. Aduŋ n na diinoo ye n karandi miŋ na, fo ŋa wo fo. Alitolu te a tinna ntolu te wo fo la. Ali si wo loŋ de. N be faa la le bari n be a fo la. Moo wo moo siita ntolu bee kooma. N be duwaa la i ye suutoo niŋ tiloo. Hani n na sujudoo, n si duwaa mansakee ye fo Ala si a mantaa beŋ. Fudayl ibn Iyad, n na alifaa doo lem, lonnaa baa, karannaalu ye a loŋ. A ko, niŋ ŋa duwaa soto miŋ ye a loŋ ko niŋ ŋa ɲiŋ fo doroŋ Ala be a muta la, then n be a ke la mansakewo ye. Moolu munnu be siiriŋ i jaakata, ka a ye ko, Sheikh, muŋ ne wo noo? A ko niŋ wo kendeyaata, a ye munnu mara wolu fanaŋ ka kendeyaa le. Allahu akbar. Koridaa doolu niŋ i dunta jee doroŋ, i ka a loŋ ne ko diinoo bi jaŋ. Muŋ ne ye a tinna? Alifaa ye diinoo soto. Koridaa doo bi jee, niŋ i dunta, i ka a loŋ ko diinoo te jaŋ, muŋ ne ye a tinna? Muŋ be ɲaatonkayaa la, diinoo te a bulu. Woto Alamaa Ala ye n na ɲaatonkoolu tanka. Alamaa Ala ye i sutura. A maŋ ke itolu jaatoo de, puru ntolu faŋo, society. Because niŋ itolu ye kayiroo soto, ali bee si kayiroo soto. Bari niŋ presidentoo dewunta, ali te dewunta? Niŋ a be fitinoo kono, ali te tara la fitinoo kono baŋ? Wo le ye a tinna n be duwaa la a ye a kana fitinoo je, ntolu fanaŋ kana fitinoo je. Alamaa Ala ye a jamfandi fitinoo la. Ali si wuli ŋa sali. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.